Hablemos de Mago de Oz. Miren, originalmente iba a ser una review larga del Gaia, pero considerando el caos que hubo en las últimas semanas, necesitaba darme un descanso. Así que retomé esa parte que todos los youtubers de música hacen: resúmenes de fin de año y tops. Y elegí a Mago porque necesito terminar esa impresión de que yo los detesto con toda mi alma. Pasé toda mi era como bloguero, tirándoles mierda a varios discos. Además tengo un video de 40 minutos sobre el Finisterra que... digamos que no fue muy bien recibido, pero ahora soy un hombre adulto, tengo 35 años y he aprendido de mis errores. Dicho esto, hablemos sobre Mago. Si hay una banda de metal que amas u odias con toda tu intensidad, esa es sin duda Mago de Oz. El proyecto, liderado por Chus Di Felatio, sí, ese es su nombre artístico, lleva años generando algunas polémicas en la comunidad e incluso entre sus fans, que siguen en una guerra civil por cuál etapa fue mejor. Por lo mismo, y porque hace tiempo quiero volver a hacer tops, es que he decidido tomar sus 18 discos de estudio y ordenarlos del peor al mejor. Pero antes quiero aclarar las reglas. Voy a contar sus 18 discos de estudio, eso incluye cosas como Celtic Land, Finisterra Opera Rock, entre otras, ya que se consideran grabaciones nuevas. 2. El único EP que contaré será el homónimo, conocido como La Bruja, y no el de demos del 2015, ya que ese último es un compilatorio de material de archivo, mientras que el primero tiene una mirada distinta de los temas regrabados. 3. No voy a contar discos en vivo ni compilados, así que los Lobanos, Rarezas, The Best of Us, Folkstergates o Baracaldo DF no serán considerados aunque tengan un tema inédito. 4. Y lo más importante, es mi opinión personal, no es la verdad absoluta. Si tienes tu propio top, no dudes en comentarlo. Dicho esto, tomen su cerveza, o combinado en mi caso, pónganse sus zapatos rojos y recorramos todos juntos este camino por la tierra de Oz. ¡Salud! El primer disco de la banda, el debut que los dio a conocer y... miren, lo voy a decir sin rodeos, este es uno de los peores álbumes que he escuchado en mi vida, fácil top 10 en esa categoría. Este disco no solo suena horrible, debido también a la precariedad con el que fue grabado, sino que también está muy mal ejecutado y tiene algunas de las peores canciones que he escuchado en mi vida. Y es que sí, el poco dinero con el que se hizo tampoco es excusa para decir que, ay, por lo menos lo intentaron, porque he escuchado cosas grabadas con menos plata que suenan mucho mejor que esto. Las letras intentan ir con el humor o la poesía plenamente pretenciosa. Te esnucaré contra el bidet y lo que el viento se dejó son de los peores insultos en ese departamento, mientras que el lago algo zafa, pero se ve arruinada por otro factor: su vocalista. Juanma de verdad no calza para nada con lo que intentan hacer. El violín suena todo el tiempo como si estuviera desafinado y como si lo tocaran con un gato rasguñando un plato, y las guitarras suenan rasposas y no se entienden un carajo. Ni hablar de los momentos con saxo. Ay, este disco es demasiado malo. Y no vamos a hablar de la portada porque... miren. Si tuviese que definir este disco, sería como un flojo karaoke. Literalmente los músicos grabaron poco y nada porque tomaron las pistas originales de varios temas, borraron las voces y las cambiaron por las nuevas. El poco cariño de este disco es una cosa que me parece impresentable. Celtic Land se supone que era para celebrar los 25 años del grupo, pero en vez de eso se decidieron por otra cosa. ¿En serio necesitábamos una versión anglosajona y floja de Diabolus sin música con Jape Peratalo, espero que se pronuncie así, solo porque había que traer a cualquier vocalista gótico? ¿O una versión cervecera y medieval de H2O con la voz de Johnny Jarvela? Nadie parece comprometido con el material, la pronunciación del pobre Z cuando le tocan sus líneas es forzadísima, y Dios que no lo hagan cantar nunca más una versión de Fiesta Pagana en inglés. Y quizás lo único interesante es escuchar al buen Ralph Shepard intentando no naufragar las letras traducidas del Libro de las Sombras. Y el disco 2 es mucho peor porque ponen al pobre Z a cantar una versión We Are The World de Fiesta Pagana con todos los vocalistas que encontraron en su maldita agenda de contactos, y además lo ponen a hacer un karaoke con los backing track originales. ¿Qué les costaba a la banda, teniendo los músicos que tenía, regrabar algunos de estos temas? Lo único que salvo del disco 2 es a Leo Jiménez cantando Desde mi cielo y Tete Novoa dándole un nuevo aire a La voz dormida, donde literalmente usaron las pistas del 2005.
Una pérdida de tiempo total, un gastadero de dinero y una horrible celebración de aniversario para la banda española que muchos atribuyen como responsable de popularizar al heavy metal en su país. Este álbum del 2004 es un compendio de covers que me parecen de muy mal gusto, arruinando desde el clásico de Boney M que le da el nombre al disco, una versión descafeinada estilo Mall Plaza de Somewhere Over the Rainbow y una versión cuestionable del Mujer Amante de Rata Blanca. Ni hablar de los temas traducidos donde Chus se encarga de poner los textos más cursis e incantables de esta etapa, como Dama Negra o Todo irá bien. ¿Hay algo que rescatar en este disco? Quizás la versión metal de La Rosa de los Vientos, porque tiene a Víctor García cantando las líneas de Chus, una muy buena decisión, aunque se le nota un poco desconcertado con algunas de las letras, pero su interpretación está muy bien. Y también creo que el remix sinfónico de Alma. El resto es un disco que puedes hacer como que nunca existió y no le afectará absolutamente a nadie. En 2010 los fans de la banda solo tenían una cosa en mente: el final de la trilogía de Gaia tenía que ser épico. Pero lo que nadie sabía es que en ese entonces las cosas en el seno de la banda estaban en su punto más bajo. Peleas, tensiones, discusiones y excesos estaban pasando la cuenta. Y eso se nota cuando escuchas Atlantia, el tercer episodio de esta trilogía. Miren, si les soy honesto, yo este disco más que malo lo encuentro penoso, porque se nota que nadie quería estar en ese estudio grabándolo. Las canciones son muy malas, algunas de las peores del grupo de hecho. La producción es infumable, el disco suena súper mal. Y cuarto, la voz de José Andrés aquí suena peor que nunca. El tipo se nota a leguas que no tenía un deseo de seguir en el grupo, dándonos interpretaciones flojas, saliéndose del tono en todo momento y dejando que otros vocalistas se apoderen de las canciones. Los temas en sí, tenemos algunas de las peores cosas que han compuesto, como este intento industrial llamado Furrimer, la horrenda Ayahuasca, que es de lejos la peor canción de la era José Andrea, o Aún Amanece Gratis. Hay temas rescatables, está la parte instrumental de Dies Irae, la banda luciéndose en Fuerza y Honor El Dorado, o las ideas que intentan implementar en Sueños Dormidos. Pero hablemos de la pieza central, Atlantia, el intento de replicar lo que fue la cantata del diablo. Hay ideas por ahí que podrían funcionar, pero los leitmotiv puestos de forma azarosa, los interludios que no se acaban y los miles de vocalistas, porque sí, aquí canta todo aquel que tuvieran en la libreta de contactos, e incluso Frank tiene un momento para lucir su voz, no conectan para nada con la letra, y pareciera que solo están alargando la canción. La señal de alarma de este disco se enciende apenas notas que el latido de Gaia es la intro más desganada que han hecho para un álbum, el cual sigue dividiendo a sus fans, aunque entiendo que hubo quienes llegaron al grupo justo cuando estaban lanzándolo, por eso su admiración por este. Pero lo que es yo, solo puedo decir que ni The Rise of Skywalker se atrevió a cerrar tan mal una trilogía. Donde no existe miedo, donde no vive la... que esté cifrado por el mal, hay luna llena protege. Miren, si hay algo que me da risa de esa guerra civil que mantienen los fans de Mago, pues si la era de José Andrea fue mejor y perfecta contra los que dicen que hay que avanzar, me da mucha risa porque en el primer mando dicen que toda esa época fue perfecta, que no hay ningún error y que nada malo salió de ahí. Sorry, pero no. La Ciudad de los Árboles es un disco desconcertante, del más flojo hard rock que te puedes imaginar. Si bien intenta ser relajado, de alguna forma intentan meterte un concepto que ignoras durante todo su recorrido. Si no veo el librito jamás me entero que existe aquí una historia. Además, las canciones en su mayoría son mediocres o derechamente malas. Y ahora voy a salir rancheira es un intento de llegar al público mexicano con un ritmo que no les queda cómodo. Y Deja de llorar y Vuélvete a levantar o Si molesto me quedo no son para nada efectivas ni coreables. Ni hablar del horrendo cover de 39 The Queen, convertido en Resaco Six en la barra, un tema cervecero mal hecho y que intenta ser la secuela de uno de sus singles anteriores, Resaco Six en Hispania. Pero uno de los mayores insultos aquí es cómo canta José Andrea. El tipo no aguanta las notas, se le va el timbre por momentos y comienza a demostrar un tono más rasposo que no le viene bien. Ahora entiendo por qué muchos lo consideran uno de sus trabajos más flojos. Donde nada es lo que ves, donde nada es la... ¿Qué fue lo que te hicieron?
Chus contó en una entrevista que nunca estuvo conforme con la mezcla original de Finisterra y decidió barnizar el disco con la nueva formación para sus 15 años, lo que hubiese estado bien de no ser porque sobreprodujo todo. Arreglos corales que no pegan para nada y con un rango dinámico que lo hace literalmente inescuchable. Solos innecesarios, poner los cambios que hacían en vivo para ciertos temas como el que quiera entender que entienda, sintetizadores a lo loco o instrumentos que no cuajan para nada con el arreglo final como en Satania. Algunos vocalistas igual logran sacar adelante algunos de estos temas. Está Astaroth con Leo Jiménez, que el tipo es una bestia y me gusta su interpretación aquí. Pero hay otros que son unas elecciones bastante cuestionables. Por ejemplo, ¿qué carajos hizo Sherpa de Barón Rojo en Hasta que el cuerpo aguante? Finisterra Opera Rock es una forma lamentable de homenajear a uno de tus trabajos más conocidos, con una producción plástica y con arreglos innecesarios. Ni las ediciones especiales de Star Wars se atrevieron a tanto. Tus sueños por los siglos sufriréis mi venganza y lloraréis. El disco más reciente de Mago de Oz, el que supuestamente cuenta la historia de la bruja, la mascota de la banda, y si les soy sincero, el concepto no me podría importar menos, sabiendo que está en un disco que depende tanto del fanservice que se le olvida ser bueno. Quizás no sea su peor trabajo, pero me deja bastante frío cuando lo escucho. Son canciones que parecen hechas por una IA que dice, hazme un tema de Mago de Oz. Aunque tiene algunas virtudes que se pueden destacar, entre ellas algunos solos de guitarra, algunos de los teclados de Francesco Antonelli, intentan innovar algo y una que otra toma vocal de Rafa Blas. Aparte, por alguna razón la batería suena muy fuerte en la mezcla, tanto que tapa el resto de los instrumentos. Siento que escucho más los bombos, los triggers y toms que los riffs. Y es una pena porque la banda tiene 3 tremendas hachas del metal español para este departamento. Lo peor de este disco es que está lleno de fanservice. Hay momentos en que citan cosas de la trilogía Gaia porque sí. Tienen a Juanma, el vocalista original, cantando un tema que realmente lo encuentro innecesario. Y además, miren, yo voy a defender a muerte a Rafa Blas, pero acá siento que no interpreta de la mejor forma. O sea, su voz es muy buena, todo lo que quieran, pero a veces lo siento un poco incómodo con algunas de las canciones que le dan. No así a Xana Larvey, espero estar pronunciándolo bien, que siento que brilla en este álbum, sobre todo en ese tema llamado Mi cuerpo y yo nos dejamos de hablar. Al final, Malice es un trabajo que intenta traer a sus viejos fans de vuelta, decirles que mantienen su esencia, pero con una actitud tan fría y que parece escrito por una IA. No esperaba nada realmente, pero igualmente me siento decepcionado. Yo en soledad, pues ya nadie oye mi voz. Hemos venido a conquistar hoy tu ciudad. Bandera Negra es una criatura extraña lanzada tras la polémica salida de Frank y Carlitos y que siento que no funciona. Sacando al abordaje y la Dama del Mar, que son por vasta diferencia los mejores temas del disco, acá falla el concepto ese de la vida pirata, tomar hasta morir en medio del periodo más oscuro de la historia reciente. Aparte tenemos esos intentos de animarnos con ese horrible tema que es Resacó Six en pandemia, y ni hablar de la desconcertante Tu mamá es una cabra. El resto son temas olvidables. Bandera Negra intenta hacer una épica pirata, pero no logra atrapar con lo repetitivo que se vuelve. Hay temas que parecen un autoplagio y los temas más country son una vergüenza dentro de su catálogo. Este álbum es mediocre y solo salvan 2 temazos. Una pena, que esto a la larga sería un disco que terminaría una etapa del grupo de forma bastante cuestionable, pero ya vamos a hablar de eso. ¿Quién manda a un niño llevar un fusil? ¿Quién puede ser tan puerco sucio y vil? Este es un disco que no estaba seguro de poner porque muchos lo consideran un compilado, pero si ponen atención, este álbum son los temas que sacaron de la trilogía Gaia, pero grabados por la formación de la época. Miren, a mí a veces me gusta que las bandas rescaten outtakes o cosas que quedaron fuera de los discos y lo editen de cualquier forma, ya sea en un box set, porque eso te da como la idea de lo que se fue construyendo para llegar a algunos discos. Pero en cuanto a Gaia Epílogo, encuentro que esto fue súper innecesario. O sea, igual hay temas bastante disfrutables como El Líder, que tiene un gran riff de guitarra y es de los pocos momentos en que José Andrea no está sufriendo para llegar a los tonos. Y también está el estribillo de Las lágrimas de Gaia, con todo un juego de voces con solos bien pegotes. El resto es olvidable, con una banda que suena desinteresada y con un José que de verdad está sufriendo para cantar bien en este álbum. Pero al menos no es un viaje del que me quiero bajar de forma inmediata, como varios de los que ya nombramos acá. Pero a mi infierno iré.
Luego de encontrar su formación definitiva y que comenzaran a llamar la atención del público con su segundo álbum, el grupo decide tomar 5 canciones del espantoso disco debut y lanzarlas en este EP, que no está tan mal. Ok, miren, Te Snookeré contra el Bidet y El Hijo del Blues son de los peores temas hechos en el heavy metal español, y no importa el cantante que lo cante, va a ser horrible igual. Puede venir Bruce Dickinson y la wea va a ser mal igual. Pero debo reconocer que La Bruja mejora sustancialmente el tema que le daba nombre a la banda. Gerdundula suena mucho mejor ejecutado, sobre todo porque no está ese violín desafinado. Y José Andrea le dio nueva vida a uno de los mejores temas de la banda que necesitaba ese sello. El Lago, un tema que tenía potencial en el debut, arruinado por el horrible arreglo vocal y esa producción infumable, acá gana nueva vida, con una viola mejor afinada y más peso en las guitarras, pero con el vocalista dándolo todo. De hecho, su interpretación refleja mucho la emoción y nostalgia que intenta dar este texto. En fin, no es ni de lejos algo bueno y encuentro innecesaria la jugada tras la leve mejora que mostraban en su predecesor, del cual ya vamos a hablar. Mejor hubiesen relanzado El Lago como un single suelto y hubiese entendido mejor la transición a lo que sería su etapa dorada. Miren, recuerdo que cuando salió este disco lo reseñé en un video que, viéndolo ahora, me da como un poco de cringe. Aparte que en ese mismo periodo salió el mejor disco de José Andrea solista, así que siento que quizás no fui del todo justo, pero sigo sin encontrarle un buen álbum. Esta secuela, o intercuela en verdad ya nadie sabe, de Jesús de Chamberí está lejos de ser consistente. La banda se pasa experimentando con estilos que han hecho antes en otros discos, intentando sobre todo revivir el sonido de cierto disco del 2005, en canciones como Suspiria y Ciudad Esmeralda, o la extensa pieza que le da el título al álbum, donde se nota la intención de crear otra cantata del diablo. Pero además está el hecho de que Mago de Oz insistentemente intenta sonar como otras bandas. El séptimo sello, por ejemplo, suena peligrosamente al Muse de los 2010. Y miren, yo no voy a pedir originalidad a cualquier grupo, pero imitar el peor periodo de Muse como que... Por otro lado, la producción es horrible, todo suena súper plano y algunas decisiones me parecen bastante chifladas, como el sonido de los teclados al principio de Ira Day, el sonido de los coros en latín y el desorden de idea que tienen los temas largos. Quizás las autorreferencias al final del disco suenen simpáticas, pero de nuevo suenan ahogadas por pésimas medidas en la mezcla. Cosas a rescatar: me gusta la voz de Zeta aquí, la encuentro más teatral y en baladas como Bajo mi piel su interpretación suena honesta, siendo uno de los mejores momentos en el disco. Además hay uno que otro buen riff. Fuera de ello, Ira Day no es un buen disco, pero al menos se pueden salvar un par de cosas. Supongo que algo es algo. Y hablando de Jesús de Chamberí, Escuchad mi palabra, un mandamiento nuevo os doy. el debut de la formación clásica con José Andrea en la voz. Aquí Chus se puso las pilas y creó su primera ópera rock, que narra la segunda venida de Cristo en un barrio español. En este disco vemos al fin las ambiciones del baterista por ser el letrista principal de la banda, y mejora sustancialmente las cosas horribles que hizo en el debut. Pero para variar, el punto débil de este álbum son precisamente sus letras. Ahora, en lo musical, si bien seguimos manteniendo algunos violines fuera de tono, sobre todo en la primera mitad del álbum, y uno que otro estribillo mal construido, al menos acá se alejan del espantoso blues del debut, en su mayoría, porque seguimos con cosas como El Ángel Caído o Domingo de Gramos. Pero tenemos algunos de los riffs más memorables de aquí, como El fin del camino, La última cena y sobre todo el tema de título, donde José se apodera de la canción con su tremendo registro. Aunque entiendo a quienes les gusta este trabajo, sigo sin encontrarle tanto la gracia como el resto. Varias letras fallan, como Judas, Almejandría o Domingo de Gramos, y ni hablar de los flojos instrumentales como Sardas o El Cuco y la Cíngara. Pero bueno, al menos lograron mejorar algo tras el debut. Llévame contigo al más allá, pues aquí no dejo de llorar. Ay, cómo olvidar ese 2012 si eras fan de Mago de Oz. La salida de José Andrea agitó las aguas del fandom y veríamos una guerra de declaraciones que continúa hasta el día de hoy. Pero el grupo, en su afán de mostrar que podrían sobrevivir esta debacle que venía arrastrándose ya hace bastantes años, anunció la llegada de una nueva voz, Javier Domínguez Z.
¿Saben? Siento que el principal concepto de hechizos, pócima y brujería es ¡Chao, José! ¡Podemos seguir sin ti! ¡Vete al carajo! ¡XD! Por ejemplo, miren, tomen H2O y analicen la letra. Se nota que le están tirando con todo a su ex vocalista. Pero después el disco, de la nada, intenta volver a la normalidad con otros conceptos que son un poco random, si me lo preguntan. Este disco es un autoplagio con pies. Varios temas intentan sonar igual a los que lanzaron dentro de la trilogía de Gaia. Es un reciclaje constante que se nota en el Libro de las Sombras, Satanael o Sácale brillo a tu pena. Igual tiene alguno que otro buen elemento, pero desde la segunda mitad siento que decae bastante y se vuelve súper disperso. Además que Zeta es obligado a llegar a los mismos tonos de Jose, cuando su estilo de canto es distinto. Miren, al menos no es tan malo como otros álbumes, pero siento que está lejos de ser un disco grandioso. Es... meh. Ah, por cierto, aquí está el opening de la serie del Rubius. ¿Se acuerdan de la serie del Rubius? A su derecha está Franco y entre los dos hay un hueco para Pinochet. Ah, vamos, no puedo tener una opinión diferente al resto. No considero que Gaia 2 sea el mejor disco de Mago de Oz como muchos de ustedes. Miren, partamos con lo positivo. La primera parte del álbum tiene varios de sus mejores momentos gracias a su trío de guitarristas, sobre todo en los solos de Jorge Salán, el MVP de este álbum junto a Carlitos y Frank. La Voz Dormida tiene una sección instrumental que me encanta, partiendo por ese solo de teclado que se manda Quisquilla y el juego que se mandan sus violeros cerca del final. Me gusta el arreglo del poema de la lluvia triste, el buen trabajo de teclados del Paseo de los Tristes, vaya tristeza, ¿no? Y el mejor instrumental de la banda, El Callejón del Infierno, donde la banda logra lucirse. Ni hablar de la gótica Diabolus sin música, con un gran arreglo instrumental en teclados y guitarra, y esa sección celta brillando de buena forma en el riff principal. Pero encuentro que todo se va al carajo en la segunda mitad del disco, sobre todo con las letras horribles que tiene esa parte y la selección de covers. Por ejemplo, está esa horrible adaptación del Gates of Babylon de Rainbow llamado En Nombre de Dios, que por lejos es el peor tema del álbum. Pero obviamente hay que hablar de la Cantata del Diablo. Encuentro que tiene buenas ideas desperdigadas en ciertas secciones. Me gusta lo que hace la flauta tocando el riff de The Edge of Darkness de Iron Maiden o el juego de solos de guitarras en la última parte instrumental. Leo Jiménez es una maldita bestia en la voz y Víctor García queda bien en su rol de inquisidor, pero el tema es pretencioso a más no poder. La letra no es tan buena y tiene clichés que parecen panfletarios más que mensaje político coherente. Hay momentos que se me hacen eternos y el cierre con el salmo de los desheredados no puedo tomarlo en serio. De hecho, se sienten como esos ateos que hacen asado en los parques para Semana Santa para creerse malulos. Al final del día, si eres fan de Gaia 2, La Voz Dormida está bien, pero en lo personal no es ni de lejos el mejor álbum, ni mucho menos el peor. Bienvenido seas al infierno, donde podrás llorar. Ok, este disco en particular me gustó bastante cuando salió. De hecho, encuentro que este es el mejor álbum de la etapa Z en Mago de Oz y tuvimos que bancarnos un álbum de autocovers horrendos para llegar al fin a un disco bastante bueno. Pero, ¿no encuentran que ven la portada y les recuerda esto? Sí, como que la estética circense y ciertos detalles estéticos no evitaron que recordara el Imagine Aerum de Nightwish. Dicho esto, Illusia es un buen disco, aunque tenga sus fallas. Claro, las letras siguen al debe, pero la ambición musical es admirable, sobre todo en temas como Pensatorium, con la gran voz de la soprano Pilar Jurado acompañando a Zeta, y grandes solos de teclados y guitarras, o el tema que da título al disco, que es uno de los más progresivos que han hecho si me lo preguntan. Patricia Tapia y Zeta se sienten más cómodos al momento de interpretar estas canciones. Este último al fin no está imitando a José Andrea y eso se agradece. Hay canciones destacables como Vuela Alto, que recuerda al single ganchero Fiesta Pagana con un tremendo arreglo de violín, pero también hay cosas como ese desechable AOR de Salvaje o la terrible La Viuda de O'Brien, que tiene a Chus cantando. A pesar de sus defectos, Illusia es por lejos de lo mejor que ha hecho la banda desde hace mucho tiempo, con uno que otro bajón, pero que se balancea con algunos de los mejores temas que han hecho en su carrera. Un equilibrio que se agradece. Ay, este disco estaba pintado para ser tan malo y parece que muchos fans lo odian porque lo encuentran genérico y sin alma. Pero lo que es yo, me gustó y harto.
Miren, venía precedido por la polémica salida de Zeta y Patricia Tapia, la cual me pareció una mala jugada por parte del grupo. Miren, quitando las espantosas letras que tiene este disco, porque chus, en serio, no vuelvas a hablar más de gente trans, no conoces tanto del tema y esas letras no le hacen para nada justicia. Encuentro que esta es una de las mejores cosas que ha hecho la banda y eso se debe a dos factores: la voz de Rafa Blas y su dueto de guitarristas conformado por Jorge Salán y Víctor D'Andrés. El tema que da nombre al disco es de las mejores aperturas desde Pensatorium y de los más progresivos de su catálogo, con varios cambios de ritmo, la voz llegando a altos registros e incluso se integra bien el sintetizador de Francesco Antonelli. De ahí hay varios momentos que musicalmente suenan inspirados, como El Sombrerero Loco, que es de sus mejores singles pop del último tiempo, y Seremos Huracán, con un gran estribillo. El disco me pierde un poco en los tres temas siguientes, con baladas bastante somníferas y una canción que tiene a Israel Ramos como vocalista, aparte que, insisto, las letras dejan bastante que desear, sobre todo en el delicado concepto que intenta tratar, pero vuelve al repunte con La Voz de los Valientes, un buen hit de cierre que deja a la banda lucirse de buena forma. En general no estamos ante una gran obra maestra, sino que es algo bastante normalito, pero lo que venía haciendo Mago de Oz en los últimos años era de temer. Sin embargo, acá estamos con uno de sus mejores trabajos que han sacado desde, yo diría que Ilusia, aunque, ¿qué onda la portada que parece de Agenda Pascualina con cosplay de Monsters High? Miren, les voy a decir dos cosas. Lo primero, me costó decidir los tres primeros lugares de este top, el orden en que iban a estar. Y lo segundo, este fue el primer disco que escuché entero de Mago de Oz y le tengo mucho cariño. Tras 2 discos y un EP, la banda al fin encontraba su identidad y deciden que la mejor idea para su tercer larga duración es una reinterpretación del Quijote de la Mancha, el cual es tan fiel como... ¿Molinos de viento vampiros? ¿Estás seguro de que así es el Quijote? Más o menos, Tulio. Lo de los vampiros estoy seguro. Los molinos los inventé yo. Este álbum fue un reventón enorme, ya que es el que funda el sonido mago. Tienes el Santo Grial, que aunque se parezca al Heavy Metal Is the Load de Halloween en estructura es bastante buena. Tienes Requiem con los hermanos de Castro de Barón Rojo en las guitarras y la voz de José Andrea con algunas de sus mejores tomas vocales. Y también tienes la hermosa Dime con quién andas, una de sus mejores baladas. Los instrumentales están mejor trabajados y los temas heavy metal son bien disfrutables. Incluso puedo dejar pasar las deficientes baterías de Chus Di Felatio. Salva tiene momentazos aquí en el bajo y ni hablar de algunos solos de Mohamed al violín, que por fin suena limpio y en tono, como el tema que da título al álbum. Si bien tiene problemas en la producción y una que otra canción parece relleno, al final del día La Leyenda de la Mancha es un buen disco. Ok, por mucho tiempo yo he dicho que este es el mejor disco de Mago de Oz. De hecho, tengo un video de 40 minutos destacando sus cosas buenas, sus cosas malas en lo técnico. Pero reescuchando la discografía completa del grupo, siento que hay un álbum que es ligeramente mejor. Pero ya vamos con eso. Finisterra tiene varios de los mejores temas de la banda, como Satania y Los Renglones Torcidos de Dios, con Carlitos y Frank como absolutos protagonistas. O La Santa Compaña y Astaroth, momentos en que José Andrea, que en esos años era indiscutiblemente la mejor voz del metal español, luce sus credenciales. Quisquilla y Fernando debutan aquí y logran introducirse al sonido del grupo con el que quiera entender que entienda, tremenda obra sobre el amor homosexual y con el hitazo Fiesta Pagana. Igual al ser un disco doble, obviamente va a tener rellenos, como los covers que cierran la primera mitad, letras estúpidas y nada graciosas como Polladora no cree en Dios, o la aburrida reinterpretación del Kelpie de Jethro Tull, un tema cuya versión original ya de por sí era aburrida. Este es el disco que para muchos es de los mejores de su catálogo y logro entender por qué, pero siento que hay un disco que es ligeramente mejor. El hombre nunca fue dueño de Gaia, es justamente al revés. Sí, este es. Lo siento. Este es el primer capítulo de una ambiciosa trilogía conceptual sobre la conquista de América, el cuidado de la naturaleza, pero también de la búsqueda para evolucionar su sonido a algo más grandilocuente. Además es acá donde empiezan a vestirse como Ráfaga. Gaia tiene muchas de las mejores canciones del grupo. Está el riff de la conquista, el sonido setentero del árbol de la noche triste, el solo de Walter Giardino en Van a rodar cabezas, y sobre todo está uno de los mejores temas que hizo el grupo, el que le da el nombre a este disco. Esta es una suite bastante épica y con las mejores tomas vocales de José Andrea en el disco,
emotivo, dramático y con mucha energía. Los solos de cada integrante, Quisquilla en los teclados, Carlitos en la guitarra y Moja junto a Fernando en la sección celta no hacen más que lucirse aquí. Por lejos es de sus mejores canciones. También está el tremendo riff de Alma, el buen instrumental folk La leyenda de la Llorona y otras joyitas como La venganza de Gaia, la cual igualmente se me hace larga. La costa del silencio es coreable, aunque me carga esa pseudo postura Greenpeace que suena muy predicadora, algo que me pasa con muchos temas así de varios grupos. Igual tiene algunas propuestas no muy satisfactorias, está esa idea brillante del infame trigger de Chus que suena como una regadora de pasto o que este cantará en la rosa de los vientos. Gaia es un buen álbum y para mí el último gran trabajo de su etapa dorada, y siento que nunca pudieron igualar el pick que tuvieron aquí. Por lo mismo, este es el mejor disco de Mago de Oz. Quiero darle las gracias a todos los que se quedaron hasta el final viendo este video. En la descripción les voy a dejar una playlist con todos los highlights que destaqué de cada álbum para que lo escuchen y dejemos ese prejuicio que todo el mundo tenemos de Mago de Oz. De hecho, se siente raro no putear tanto a Mago. ¿Saben qué lo voy a hacer? Alga, ¿qué haces? Ah, pero Nico, le voy a meter de nuevo canon a estos Espera, ¿cómo entraste a mi casa? Por la puerta. Ah, ya. Oye, ¿no tenía ahí una fursona? Mira, me lo cortaron por derechos de autor, pero ese no es el punto. El punto es que estás de nuevo hablando de Mago de Oz por vez número 8000 y no hemos hecho ni siquiera los recuentos del año. Pero las estadísticas dicen que... Lo peor es que no hemos hecho resumen ni en 2024 ni en 2025, así que te doy hasta el próximo video para hacer algo para ponernos al día con esos 2 años. Ah, pero...